Ди лъэпкъэгъу дыщэхэ. Адыгэ ITV-м щедгъэкӏуэкӏ Псалъапсэ нэтыным етӏощӏанэ пычыгъуэм фыкъыдогъэблагъэ псори. Ныщхьэбэ хьэщӏищ сиӏэс. Шэру Андемыр, Дыщокъуэ Дыщэ, Дыщокъуэ Ашэмэз. Мы цӏыкӏухэр, мы цӏыкӏуищыр си гъусэу адыгэбзэ егъэджыным и ӏэмалхэм ящыщу е адыгэбзэ дывгъэпсалъэ жыхуиӏэ лэжьыгъэм сыт ищӏэр пычыгъуэм дытелэжьыхьынущ, нтӏанэ тхыпкъылъэм щыщ зыбжанэи зэдгъэщӏэнущ ныщхьэбэ. Къеблагъэ Дыщэ. Къеблагъэ Ашэмэз. Упсэу. Къеблагъэ Андемыр. Къеблагъэ, дадэ Хьэмид. Упсэу, упсэу, упсэу. Ныджы, Нарт, ди PowerPoint-р къытелъхьэт. Нарт ар къытрилъхьэхункӏэ Дыщокъуэ Дыщэрэ Дыщокъуэ Ашэмэзрэ фэзгъэцӏыхунщ. Мы дахэ цӏыкӏуитӏыр нэмыцэм щопсэу. Дыщэ еджапӏэм япэрей илъэсым щӏэс Ашэмэзи нану ӏыгъыпӏэм макӏуэр. Тӏуми адыгэбзэр ӏэфӏ дыдэу яӏурылъщ, Андемыр хуэдэу. Мы ныбжьым ит сабий цӏыкӏухэр адыгэбзэкӏэ тыншу зэрыпсэлъэным и щапхъэу мы цӏыкӏуищыр си гъусэнущ Тхьэм жиӏэм. Сэ Псалъапсэ нэтыныр мазищ хуэдиз зыпызмыгъэуну ӏэмал имыӏэ хъури зыпызгъэуащ. Узыншагъэкӏэ тӏэкӏу зы гугъуехьым сыхэтри, Тхьэм и фӏыщӏэкӏэ сыхъужащ. Ауэ ныджы иужькӏэ мы цӏыкӏуищым си гъусэу нэгъуэщӏ цӏыкӏухэри къыхыхьэну хуитщ, хэт и цӏыкӏу хыхьасэрэт жиӏэми, ди бжэр ӏухащ, хыхьэфынущ, дауикӏ. Дыщэрэ Ашэмэзрэ Инстаграмым куэду я видео илъщ, адыгэбзэкӏэ псалъэхэу, дахэ цӏыкӏуу. Сэри сехъуапсэри запысщӏащ, я унагъуэм тхьэразэ къахухъу. Жэуап къызатыжри, мы цӏыкӏуитӏри мыхуэдэу си нэтыным къыхыхьа хъуащ. Андемыри дахэ цӏыкӏуу и адыгэбзэм къыпещэр, и адыгэбзэр хегъахъуэр, ныджы ныбжьэгъуитӏи къигъуэтаси, Андемыр, уи гуапэ сэраӏэ Ашэмэзрэ Дыщэрэ гъусэ зэрыпхуэхъуар. Андемыр. Нарт зы PowerPoint тригъэувэнути, абы дыпоплъэ иджыпсту. Андемыр, дызэхэпхрэ? Нтӏэ. Дыщэрэ Ашэмэзрэ къоупщӏыну хуейт Инджылызым щыӏэ Хьэрри Поттер и хьэпшыпхэр здыщӏэлъым. Абы ущыӏауэ пӏэрэт, жи, ахэр кӏуэну хуейуэ йохъуапсэ ӏейуэ. Ущыӏа уэ, жи? Уей, зэикӏ ар сымыщӏи щыӏэӏым. Ныджы ди е адыгэбзэкӏэ дывгъэпсалъэ, сыт ищӏэр? Теплъэр къытригъуваси, цӏыкӏухэ, ныщхьэбэ мы сурэтхэр деплъынущ. Ныджы, Андемыр, лӏо мы хъыджэбз цӏыкӏум ищӏэр? Мис мы хъыджэбзыр мис мыӏэрысэ и мамэм и гъусэу макӏуэ къащэхуну. А, Дыщэ, абдежым нэгъуэщӏ сыт щылъ мыӏэрысэ нэмыщӏынкӏэ? Сыт хуэдэ мыӏэрысэ и фэр сыт? Плъыжь мыӏэрысэ къещтэ хъыджэбз цӏыкӏум. Ашэмэз, ижьымкӏэ сыт хуэдэ мыӏэрысэ щылъыр? Гъуэжь. Мыӏэрысэ гъуэжь щылъщ, упсэуащэрэт. Хъыджэбз цӏыкӏум сыт щыгъыр, Дыщэ? Плӏэрэ гъуэншэджрэ. Плӏэрэ гъуэншэджрэ. И плӏэм и фэр сыт? Хужь. Хужь. Нтӏэ, Андемыр, хъыджэбз цӏыкӏум и щхьэцыр кӏыхь хьэмэрэ кӏэщӏ? Кӏыхьщ. Щхьэц кӏыхьщ, хъарзынэкӏейщ. Адэкӏэ адрей къыпыщэ. Ашэмэз, лӏо мыбыхэм ящӏэр? Щыгъын фӏадзэ. Щыгъын фӏадзэ, упсэуащэрэт. Дыщэ, кӏапсэм сыт ара пыщӏар къытхуэбжыт зэ? Лъэпэд, плӏэ, Нэгъуэщӏ. хъыданрэ гъуэншэджрэ. Лъэпэд, хъыдан, гъуэншэдж. Андемыр, хъыджэбз цӏыкӏур сыт сыт зытеувар? Шэнт цӏыкӏум теува. А шэнтым и фэр сыт? Хужь. Лъакъуэ дапщэ иӏэ? Щы иӏэщ. ӏэнэ лъакъуищ, ара? Нтӏэ. Ашэмэз, хъыджэбз цӏыкӏум и щхьэцыр кӏыхь хьэмэрэ кӏэщӏ? Кӏыхь. Кӏыхь. Нтӏэ и щхьэцыр утӏыпща мыпхуэдэу хьэмэрэ ухуэна? Ухуэна. Ухуэнащ. Нтӏанэ, мы мыбдежым дылъагъур сыт, Ашэмэз? Дыбдей. Мис мыбдежым, сызытеӏэбэм дей. Уафэм итыр сыт? Сурэтым уафэм сыт итыр? Дыгъэ. Дыгъэ, упсэуащэрэт. Андемыр, хъыджэбз цӏыкӏум и анэм и лъакъуэм сыт щыгъыр? Мамэ, сэ иджы мамэ акӏуэт-ка сымыщӏэу мыбы тескъуза, мыбы сымыщӏэу. Мыбыхэм жьыщӏыгъэ ирадз. А ещанэрей къэгъакӏуэ. Иджысту иджыри слъагъукъым. Зэ узытекъузар уи анэ зэрегъэзэхуэж. Кӏапсэ. А, лӏо мы хъыджэбз цӏыкӏум ищӏэр, Андемыр? Кӏапсэкӏэ мапкӏэ. Кӏапсэкӏэ мапкӏэ. Дыщэ, уэ зи кӏапсэ уелъа? Нтӏэ. Дэнэ кӏапсэ ущелъэр? Дэнэ ущыс? Ныкъуэхэм дей унэм, ныкъуэхэм дей щӏыбым. Щӏыбым, хъарзынэкӏейщ. Ашэмэз, уэри кӏапсэ уиӏэ? Нтӏэ. Уэри кӏапсэ уолъэ, ара? Нтӏэ. Иныкъуэхэм дей. Нтӏэ, Дыщэ хуэдиз уэри уелъэфрэ? Дэтхэнэра зэи фыкъыздэжэрэ кӏапсэ фелъэурэ? Сэ. Тӏу хъарзынэ. Мыбы мы хъыджэбзым и цӏэр Гупсэ жыдори Гупсэ кӏапсэ йолъэ. И тхыкӏэр мыра. Гупсэ кӏапсэ йолъэ. Адэкӏэ къыпыщэ Нарт. Андемыр лӏо мыбы ищӏэр. Щӏалэр мис кӏапсэкӏэ йопхэ и вакъэр. Нтӏэ, и вакъэр епхэ, дэгъуэ дыдэщ. Ашэмэз, уэ уи вакъэр пхуэпхэфрэ? Хьэуэ. Нтӏэ, хэт зыпхэр? Мамэ е папэ. Дыщэ, уэ уи вакъэр быпхэжыфрэ? Нтӏэ. О, сыту хъарзынэ. Дэтхэнэ вакъэра пщыгъым нэхъ пфӏэфӏыр, спорт вакъэ хьэмэрэ мыдрейхэм хуэдэ? Спорт вакъэ. Нэхъыбэу ара щыптӏагъэр? Нтӏэ. Сыту хъарзынэ. Мы щӏалэ цӏыкӏум и вакъэр сытыфэ, Андемыр? Плъагъурэ и фэр? Гъуэжь и хужьрэ фӏыцӏэрэ. Зыхэдгъэзэрыхьауэ. Нтӏэ, пэжщ. Мы щӏалэ цӏыкӏум и цӏэр Азубэчу жыдори, Азубэч и вакъэр епхэ. Аткӏэ къыпыщэ. Дыщэ, лӏо мы хъыджэбз цӏыкӏум и цӏэр, ищӏэр? Джэдум ишхын ирет. Сыту хъарзынэ. Джэдум и кӏэр кӏэщӏ хьэмэрэ кӏыхь, Андемыр? Кӏэщӏ. Кӏыхь, тӏэкӏу лейуэ кӏыхь хуэдэу къыщохъу сурэтыр. Араӏэ? Нтӏэ. Джэдум и кӏэр апхуэдизу кӏыхь хъунукъым си гугъэмкӏэ. Ашэмэз, хъыджэбз цӏыкӏум и щӏыбым сыт илъыр? Сымсэмб. Хъыдан сэмб илъщ. И ӏэмкӏэ сэмбым илъ шхыни иретри, мыбы и цӏэр сыт, Ашэмэз? Шхыныр зэрикӏутэм и цӏэр? Фалъэ. Фалъэ, упсэуащэрэт, афэрым. Хъыджэбз цӏыкӏум и щхьэцыр кӏыхь, Ашэмэз? Щхьэцыр кӏыхь хьэмэ кӏэщӏ? Кӏэщӏ. Кӏэщӏ, упсэуащэрэт. Дыщэ, уэри мыпхуэдэу джэдухэм, джэдухэм зыгуэрхэр яптрэ? Хьэуэ. Ептмэ. Сыхуейт естыну, ауэ джэду диӏэкъыми еттыфӏымэ. А, джэду зэримыӏэм папщӏэ зэромытыфыр къызгурыӏуащ. Сыту хъарзынэ. Нтӏэ, аткӏэ къыпыдощэр. Андемыр лӏо мы хъыджэбз цӏыкӏум ищӏэр? Машхэ. Ашэмэз, сыт мы хъыджэбз цӏыкӏум ишхыр? Сщӏэӏымэ. Пщӏэӏым. Ашэмэз, Дыщэ, уэ уэ плъагъурэ, сыт мыбы ишхыр? Зиӏысыр згурыӏуэӏымэ. Пэжщ, мыр хадэхэкӏ зэхэпщӏэтам ещхьщ, мыбдежми лы телъ хуэдэщ. ӏэнэм нэгъуэщӏ сыт телъыр? Лӏо мыр зиӏысыр, Андемыр? Сытыр? Псы фалъэ тет ӏэнэм? Нтӏэ. ӏэфӏыкӏэхэр телъщ. Дыщэ, хъыджэбз цӏыкӏум сыт иӏыгъхэр? Гуахъуэрэ сэрэ. Дэгъуэ дыдэщ. Сэр дэтхэнэ и ӏэмкӏэ иӏыгъ? Гуахъуэ сэмэгумкӏэ, сэр сэмэгумкӏэ, гуахъуэ ижьымкӏэ. Тӏэкӏу зэблэдзауэ жыпӏащ, ауэ гуахъуэр и ӏэ сэмэгумкӏэ, сэр ижьымкӏэ иӏыгъщ, пэжщ. Аткӏэ къыпыдощэ, Нарт. Андемыр лӏо мыбы ищӏэр? Щӏалэм щӏалэм тхылъ йоплъ. Щӏалэр тхылъ йоплъ. Йоджэ. Нтӏэ. Ашэмэз, сыт хъыджэбз цӏыкӏу щӏалэм и гъусэр? Джэду. Джэду. Джэдум и нэр сыт хуэдэ? И фэр сыт? Удзыфэ. Удзыфэ, дэгъуэ дыдэщ. Дыщэ, мы щӏалэм и сэмэгумкӏэ сыт щытыр? Удз. Удз, удз гъагъэ щытщ. Блыным сыт кӏэрылъыр? Сыхьэт. Сыхьэт, дэгъуэ дыдэщ. Нтӏэ, мы сыхьэтым зы мысти ис пщӏэрэ? Дыгъэбжыт зэ сыхьэтыр, мо къебжэхыт. Плъагъурэ? Зы. Зы, тӏу. Аткӏэ? Нэгъуэщӏ? Зы, тӏу, тӏу, И? Е, плӏы, тху, хы, блы, щы, гъу, пщӏы, пщыкӏуз, пщыкӏутӏ. Упсэуащэрэт, дахэ цӏыкӏуу къэбжащ. Нтӏэ мыбдежым дэтхэнэхэм я щӏыпӏэр яхъуэжа, Андемыр? А? Дэтхэнэ бжыгъитӏым я щӏыпӏэхэр яхъуэжа хъуа? Къызгурыӏуэкъым. Иджы зы, тӏу жытӏащ. Щыр дэнэ кӏуа? Мыдэ къэкӏуащ, плъагъурэ? Нтӏэ, Щӏымэ захуэжа. Им и пӏэм уващ щыр. Нтӏэ. Ашэмэз мыбдежым и бгъум дей тхылъ дапщэ щылъ гъагъэм и пащхьэм дей? Дэмдей. Мис мо шэнтым дей. Ис. Мис. Гъагъэм и пэм дей. Щы. Щы. Уэ тхылъ дапщэ уиӏи? Зыпӏащхьэ Уэ тхылъ дапщэ уиӏи? Куэд ӏей. Куэд ӏей, о, псоми уеджэрэ? Псори псоми къыпхуеджахэ? Хьэуэ. А, узэмыджаи уиӏэщ. Хъарзынэкӏейщ. Хэт нэхъыбэу тхылъ къыпхуеджэр? Уи адэра хьэмэрэ уи анэра? Тӏуми. Тӏури къыпхуоджэ, сыту хъарзынэ. Адэкӏэ докӏуэ, Нарт. Андемыр лӏо мыбы ищӏэр. Мес удз гъэгъа хесэ. Удз гъэгъа хесэ. Ашэмэз, мы щӏалэ хъыджэбз цӏыкӏум и щхьэцыр сыт фэ? Сыт и фэ, а фэм и цӏэр? Морэ. Морэ, дэгъуэ дыдэщ. Гъагъэлъэр дапщэ хъурэ, Ашэмэз? Тӏу. Тӏу мэхъу. Тӏуми гъагъэ хэт? Хьэуэ. Зым хэткъым, ара? Тӏэ. Андемыр, уэ зи гъагъэ хэпса? Уей хэтсам, ауэ зыри къэкӏакъым. Лӏо къыщӏэмыкӏар, псы щӏомыгъэхьауэ ара, хьэмэрэ гъужа? Уей псы щӏэкӏа, мис дэ дызэрыӏукӏ лъандэрэ къэкӏакъым дыщыкӏуэжам дей. Нтӏэ мы хъыджэбз цӏыкӏум и бгъум деж щытым, щӏым щылъым и цӏэр сыт? Андемыр. Мо зыгуэрэ къыщыттӏыным дей къыдотӏри, лӏот, лӏот къызэрытӏыр? И цӏэр сщӏэркъым. Нтӏэ, Дыщэ деупщӏынщ. Дыщэ, мы сурэтым щӏыр къритӏыуэ зыгуэрэ щылъщ мыбдежым. Лӏо абы и цӏэр? Бел. Бел, афэрым. Зэбгъэщӏа, Андемыр? Абы и цӏэр белщ. Гъагъэ щыхэтсэным дей щӏыр къридотӏри, гъагъэр абдежым хыдогъэтӏысхьэ. Адэкӏэ къыпыщэ. Дыщэ, лӏо мыбы ищӏэр? Хьэ цӏыкӏум и гъусэу къикӏухьыну кӏуа. Уэри хьэ цӏыкӏу уиӏамэ къепшэкӏынт? Къесшэкӏынт, ауэ сиӏэкъымэ. Хъыджэбз Ашэмэз, Сыта? хъыджэбзым и щхьэцым гъагъэ, уагъэу хэлъым и фэр сыт? Тхьэмбылыфэ. Тхьэмбылыфэм ещхь. Плъыжьау. Ау, нтӏэ. Андемыр, хьэм лӏо и бзэгур къыщӏридзар? А? Хьэм, мы хъыджэбз цӏыкӏум къришэкӏ хьэм и бзэгур лӏо къыщӏридзыр? Мис бэуэфын щхьа си гугъэ. Дэгъуэ дыдэщ. Нтӏанэ псы хуэлӏауи къыщӏэкӏынщ, езэшауи къыщӏэкӏынщ. Ашэмэз, хъыджэбз цӏыкӏум и вакъэр сытыфэ? Гъуэжь. Гъуэжь, упсэуащэрэт. Нтӏэ, Дыщэ и гъуэншэджыр сытыфэ? Удзыфэ. Удзыфэ. И плӏэӏур сытыфэ, мис мыр? Хужь. Тхьэмбылыфэрэ плъыжьрэ я зэхуакуу. Нтӏэ. Адэкӏэ къыпыдощэ, Нарт. Ныджы. Хьэрф гъэджэгу дыджэгунущ. Хьэрф гъэджэгу и цӏэуэ. Икӏи зэрызэрызу сэ жысӏэр япэрей пычыгъуэр Дыщэ, уэ къыжыӏэж хъуна сэ жысӏа иужьым? Хьэрф джэгур джы унафэщ. Хьэрф джэгур джы унафэщ. Упсэуащэрэт. Икӏи, Ашэмэз, шым и пшынэм къреш къафэ. Шым и пшынэ къреш санэм. Къафэ. Къреш къафэ. Шым и пшынэм къреш къафэ. Къытегъэзэжыт. Шым И пшынэм и пшынэм къреш къафэ. И къафэ. Упсэуащэрэт. Андемыр, макъ гъэджэгуу гур мэуш. Макъ мыджэгур гур мэуш. Макъ гъэджэгуу. Андемыр, макъ гъэджэгуу. Макъ гъэджэгуу. Гур мэуш. Гур мэуш. Дыщэ, уэгуи щӏыгуи къыдоуш. Уэгуи щӏыгуи къыдоуш. Упсэуащэрэт. Щыми дахэ цӏыкӏуу жыфӏа. Икӏи псоми дыкъоджэр. Дыщэ. Хьэрф джэгужьыр джы унафэщ. Хьэрф джэгур. Зэ, сэри пхэнжу жысӏа. Хьэрф къэуджыр. Хьэрф къэуджыр. Джы унафэщ. Джы унафэщ. Шым и пшынэм. Шым и пшынэм. Къреш къафэ. Къреш къафэ. Макъ гъэджэгуу. Макъ гъэджэгуу. Гур мэуш. Гур мэуш. Уэгуи щӏыгуи. Уэгуи щӏыгуи. Къыдоуш. Къыдоуш. Упсэуащэрэт. Иджы, Андемыр, уэрэ сэрэ дыкъоджэ. Хьэрф къэуджыр. Хьэрф къэуджыр. Джы унафэщ. Джы унафэщ. Шым и пшынэм. Шым и пшынэм. Къреш къафэ. Къреш къафэ. Макъ гъэджэгуу. Макъ гъэджэгуу. Гур мэуш. Гур мэуш. Уэгуи щӏыгуи. Уэгуи щӏыгуи. Къыдоуш. Къыдоуш. Упсэуащэрэт, дахэ цӏыкӏуу укъеджа. Ныджы Ашэмэзрэ сэрэ дыкъоджэ. Сурэтыр къытелъхьэжыт. Хьэрф гъэджэгур. Хьэрф гъэджэгур. Джы унафэщ. Джы унафэщ. Шым и пшынэм. Шым и пшынэм. Къреш къафэ. Къреш къафэ. Макъ гъэджэгуу. Макъ гъэджэгуу. Гур мэуш. Гур мэуш. Уэгуи щӏыгуи. Уэгуи щӏыгуи. Къыдоуш. Къыдоуш. Упсэуащэрэт, дахэ цӏыкӏуу укъеджа, афэрым. Щыри дахэ цӏыкӏуу фыкъеджа. Ныджы адэкӏэ къыпыдощэ. Мыр сыт, Андемыр? Бгырыпх, хьа, бгырыпхым. Джатэ. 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 Ашэмэз, мыр сыт? Джатэ. Джатэ. Дыщэ, мыр сыт? Джатэ. Джатэ. Адэкӏэ къыпыдощэ. Мыр сыт, Дыщэ? Цыджанэ. Хьэуэ. Джанэ къудей. Цыджанэр нэгъуэщӏщ. Джанэ. Андемыр, мыр сыт? Джанэ. Джанэ. Ашэмэз, мыр сытыт? Джанэ. Джанэ. Дыщэ, мыр сыт? Джанэ. Джанэ, упсэу. Адэкӏэ къыпыдощэ. Ашэмэз, мыр сыт? Шэпӏапӏу. Шэпӏапӏу, афэрым, упсэуащэрэт. Уэ шэпӏапӏу уефа фӏыуэ? Куэдрэ уефа? Ашэмэз зыгуэр къыбжиӏэну хуей. Къызжеӏэ. Сэ сфӏэфӏ ӏейт шатэ. О, сыту хъарзынэ, шати тлъагъунущ тӏэкӏу дэкӏмэ. Шатэ. Шатэ пфӏэфӏыр. Джатэ ифӏэфӏ Ашэмэз. О, сыту хъарзынэ. Икӏи мыбы и цӏэр сытыт? Шэпӏапӏу. Шэпӏапӏу жиӏащ. Андемыр, шэпӏапӏур сытра зэрытыр? И цӏэр сщыгъупщэжа. Шэбэрыб. Абджым Шэбэрыб. къыхэщӏыкӏауэ шэбэрыб. Да, абджым къыхэщӏыкӏауэ. Дыщэ, уэ шэпӏапӏу уефэн пфӏэфӏ? Нтӏэ. Хуабэу, хьэмэрэ щӏыӏэу пфӏэфӏыр? Хуабэу. Зыгуэрэ хэппӏытӏэрэ мо щӏакхъуэ сыт? Фо хэлъу. Фо хэлъу. Сыту хъарзынэ, сыту дэгъуэ. Адэкӏэ къыпыдощэ. Мыр сыт, Андемыр? Мэрущ си гугъэ. ӏумыл. Хьэуэ. Шху, а, зэ. Жа, Андемыр, шей, Андемыр жызоӏэ Ашэмэз. Сыт мыр зиӏысыр, Ашэмэз? Шху. Шху. Андемыр, мыр шхущ, плъагъурэ? Ашэмэз, Дыщэ, мы шхур сытра зэрылъыр? Бжэмышх. Бжэмышхым илъщ. Андемыр, шху псор зэрытыр сыт, сытра? Лӏо абы и цӏэр? Тепщэч. Тепщэч, пэжщ. Ау, сытым къыхэщӏыкӏа мыр? Мис мыр къыхэщӏыкӏам. И цӏэр пщӏэжрэ? Кхъуэщын. Кхъуэщын. Мыбдежым, Ашэмэз, бжэмышх дапщэ щылъ? Тӏу. Мы бжэмышххэр тӏури пхъэ хьэмэрэ гъущӏ? Зы гъущӏ, зы пхъэ. Упсэуащэрэт. Адэкӏэ къыпыдощэ. Мыр сыт зиӏысыр, Ашэмэз? Гу цӏыкӏу. Гу цӏыкӏу. Дыщэ, мыбы и фэр сыт? Плъыжь. Плъыжь. Андемыр, цӏыхухэм яӏэ мыхуэдэ? Нтӏэ. Гу зимыӏэ щыӏэ? Хьэуэ. Псэущхьэ щаӏэм, араӏэ, псоми яӏэщ. Псэущхьэми яӏэщ, цӏыху цӏыкӏуми яӏэщ, пэжщ. Ди гур дауэрэ зэрылажьэр, Андемыр? Бауэу. Дауэрэ макъ ищӏрэ гум? Бум-бум, бам-бам. Дэгъуэ дыдэщ. Адэкӏэ къыпыдощэ. Дыщэ, мыр сыт? Гуащэ. Гуащэ дапщэ уиӏэ уэ уриджэгуу? Куэд ӏей. Куэд ӏей. Дэтхэнэ нэхъыфӏу плъагъур? Нэхъ ин дыдэ сабий цӏынэ цӏыкӏу сиӏэщи, гуащэуэ. Ар нэхъыфӏу болъагъу. Нтӏэ, уи гуащэхэм псоми цӏэ яфӏэпща? Иджы зэкӏэ зыри яӏэкъым. Нтӏэ, цӏэ яфӏэпщыну? Яфӏэсщынущ. Сыт нэхъ уи цӏэу фӏыуэ плъагъур, дэтхэнэра? Зэкӏэ иджыри сщӏэкъым сэ. Ашэмэз, уэ джэгуалъэу сыт нэхъыфӏу уиӏэр? Нэхъ фӏыуэ плъагъур? Машинэ. Машинэ. Андемыр, уэ сыт дэтхэнэ уи джэгуалъэра нэхъыфӏу плъагъур? Уей сэ джэгуалъэ сфӏэфӏыр уей сэ сщӏэӏым, куэд ӏей сиӏэщ. Иужь дыдэ дэтхэнэра къыпхуащэхуар, Андемыр? Иужьыр мис а мафӏэгура, мис коробкэ хэщӏыкӏауэ пщӏы хъуну. Дэгъуэ дыдэщ, дэгъуэ дыдэщ. Ашэмэз, уэ сыт иужь дыдэ къыпхуащэхуа джэгуалъэр, сыт? Зыри. Сщӏэӏым. Тэмам. Нтӏэ, мы гуащэм и кӏэм и фэр сыт, Ашэмэз? Хужь. Тхьэмбылыфэ хужь. Тхьэмбылыфэ. Псэуащэрэт. Андемыр, мы гуащэм и щхьэцыр кӏыхь хьэмэрэ кӏэщӏ? Кӏыхь ӏей. Кӏыхь ӏей. Нтӏэ. Аткӏэ, къыпыдощэ. Ныджы мыбы дыкъоджэри ди нэтыныр доух. Дыщэ. Цы, цым, цымыр. Цы, цым, цымыр. Цы, цым, цымыр. Гым къыдофэ. Мыр къыдофэ. Гы, гы. Гым къыдофэ. Упсэуащэрэт. Ашэмэз. Уфэразэу. Уфэразэу. Фыри къофэ. Фыри къофэ. Упсэуащэрэт. Андемыр. Хитӏэ-хисэу. Хитӏэ-хисэу. Тышхуэр къос. Тышхуэр къос. Дыщэ. О пӏыртӏымри. О пӏыртӏымри. Къыкӏэлъос. Кӏэлъос. Ныджы къытыдогъэзэж. Андемыр. Хы, цым, цымыр. Хым, цым, цымыр. Цы, цым, цымыр. Цым, цым, цымыр. Гым къыдофэ. Гым къыдофэ. Уфэразэу. Уфэразэу. Фыри къофэ. Фыри къофэ. Хитӏэ-хисэу. Хитӏэ-хисэу. Тышхуэр къос. Тышхуэр къос. О пӏыртӏымри. О пӏыртӏыми. Къыкӏэлъос. Къыкӏэлъос. Упсэуащэрэт, Андемыр. Ныджы. Ашэмэз. Ста. Цы, цым, цымыр. Цым, цым, цымыр. Гым къыдофэ. Гым къыдофэ. Уфэразэу. Уфэразэу. Фыри къофэ. Фыри къофэ. Хитӏэ-хисэу. Хитӏэ-хисэу. Тышхуэр къос. Тышхуэр къос. О пӏыртӏымри. О пӏыртӏымри. Къыкӏэлъос. Къыкӏэлъос. Упсэуащэрэт. Дыщэ, уэрэ сэрэ дыкъеджэн. Цы, цым, цымыр. Цы, цым, цымыр. Гым къыдофэ. Гым къыдофэ. Уфэразэу. Уфэразэу. Фыри къофэ. Фыри къофэ. Хитӏэ-хисэу. Хитӏэ-хисэу. Тышхуэр къос. Тӏышхуэр къос. Къопӏыртӏымри. Къопӏыртӏымри. Къыкӏэлъос. Къыкӏэлъос. Упсэуащэрэт, Нарт, ныщхьэбэкӏэ дыухащ. Ди лъэпкъэгъу дыщэхэ, мы цӏыкӏуищымрэ сэрэ едгъэкӏуэкӏа нэтыныр мыбдежым щыдоух. Къэкӏуэну бэрэжьей пщыхьэщхьэм Тхьэм жиӏэм дызэӏущӏэнууэ догугъэ. Узыншэу фыщыт япэщӏыкӏэ Дыщэ, нэхулъэфӏ фыкъикӏ жыӏэ. Дыщокъуэ Дыщэрэ Ашэмэзрэ, мы цӏыкӏуитӏыр. Дыщэ, нэхулъэфӏ фыкъикӏ жыӏэ. Упсэу, упсэу. Сэри ӏейуэ си гуапэщ уэ цӏыкӏур узэрызгъэпсэлъар. Тхьэм жиӏэм къэкӏуэну бэрэжьейм дызэхуэзэнущ. Аткӏэ. Андемыр, нэхулъэфӏ укъикӏ жыӏэ, къыдэплъхэм яжеӏэ. Нэхулъэфӏ фыкъикӏ. Упсэуащэрэт, Андемыр, упсэуащэрэт. Аращи. Жэщ фӏыуэ. Жэщ фӏыуэ, жэщ фӏыуэ. Тхьэм хъеркӏэ фыкъигъэхъу фэ цӏыкӏуищри, ди адыгэ щӏэблэ сабий псори хъеркӏэ къигъэхъу ди Тхьэ лъапӏэм адыгэбзэ яӏурылъу, адыгэпсэ яхэлъу ди щӏэблэр къэхъуну тхунигъэс. Нэхулъэфӏ фыкъикӏ. Узыншэу. Узыншэу, узыншэу. Узыншэу. Узыншэу.